Hi, und herzlich willkommen zurück zu Sherlock Holmes Chapter 1. Ich muss schon wieder kämpfen, ich kann das doch nicht. Ich bin noch... Ja, lass uns das bitte überspringen, das macht's nicht besser. Lass mich da hin. Es ist doch nicht wahr. Es ist doch nicht wahr. Ach, lass mich doch in Ruhe, du Fettsack. No more crime for you until next month. Ja, dir kann ich, glaube ich, so jetzt erstmal tatsächlich gar nicht mehr so ganz viel... Die mit ihrem Messer, ne? Die gehen mir echt auf den Sack hier. Könntest du bitte dich bewegen? Der ist nämlich schnell. Alter, ich würde die gern einfach erschießen, wisst ihr das? Ich habe selten Menschen gesehen, die mir so auf den Sack gehen wie die beiden. Jetzt steigt das nicht mal mehr, ne? The snuff's ready. So, beeil dich, der andere ist... Mach hin da. You'll live. Too simple. Gott, so, und jetzt solltest du dich da wegbewegen. Beweg dich doch einfach auch mal. Warum? Wie kann man sich nur so wenig... Wie kann man nur so wenig laufen? Time to knock this guy out. Bis wir hier irgendeinen ausnocken können, dauert das noch. No more. Give him the pepper snuff. Ja, jetzt muss ich wissen, wo der ist. Eat lead. Jetzt habe ich keine Kugeln mehr. Willst du mich verarschen hier? Bringt das jetzt schon was? Dann bringt's nicht, wusste ich's doch. Darf dich da nicht fest, das kann ich nicht gebrauchen. Wo bist du? You can overcome the brute now. So, Don't cry, you'll live. The ja. snuff's ready. Ich bin hier derjenige, der gleich heult. Weißt du das? I thought we were against murder. Oh Gott, ja, jetzt sind wir jetzt richtig schon wieder umgebracht, ey. Jetzt hab ich den schon wieder umgebracht. Ich habe gedacht, ich kann das einmal schaffen, ohne irgendwen hier zu töten, aber It's all yours now. offensichtlich nicht. So, und würdest du... Won't work this way. Also die ganze Zeit drücke ich X, ne? Dodge this. Too simple. Ich wollte den nicht erschießen. Echt nicht. Take a rest, my friend. Reicht dann jetzt auch, ne? Oh, es ärgert mich so. Warum erschieße ich immer einen? Jedes Mal. For risking our lives. Paul's explanation will suffice. Wo ist der denn? Es ärgert mich so. Ich wollte keinen erschießen, echt nicht.
Your fellow mariners have a strange way of showing hospitality. They were not my friends. Are you sure? I would rather risk my neck for someone who's at least honest and thankful. Perhaps then don't enter someone's life and be so judgmental, pretending you're better than they are. Then give me your perspective and allow me to see through your eyes. What were you doing this morning, Miss Perks? Don't call me that. I'm a champion. I was sailing. The other club members told me that you missed the race this morning. Do champions not need to practice? You've talked with them already. No, I wasn't racing. I visited the doctor after that attack on me. And then I had to honor the deal with the bandits you just took care of. I tried to tell you before, but your partners interrupted. Have you heard the news? Theodore Gilden is dead. Do you have anything to say? Well, what a shock. To me, he was an angry old ogre. Good riddance. Was it Goliath that killed him? Did it crush him? Break his bones? Come on, tell me. I want all the details. You have an unusual way of showing grief. Imogen wouldn't appreciate that. But yes, the animal could have been involved. It's poetic in a way, isn't it? It takes a beast to kill a monster. I wish I could have been that elephant. You're asking for trouble with this smuggling business. You'd better leave it before they smuggle you out in a barrel. Don't patronize me. I've only ever had trouble with law-abiding citizens like Gilden and you. Never bandits. So ask me anything you want, and then get out of my sight. Das wissen wir ja schon. You smuggle illicit psychotropes on your yacht. Not a delivery for the hospital, I'm sure. Of course not. I've had to cut corners to earn some money. How might a person afford to pay for a yacht in an honest way? I don't know, although I'm smart. The buyers are my customers. Adults who are willing to pay for their pleasure, or weapons for jewels. Whatever they want me to deliver. Nothing criminal. Well, it's your lucky day. I'm not here because of smuggling. Have you tasted this tea yourself? I wouldn't have been a champion if I had used it. It's just a side business that keeps my career afloat. It's quite expensive to compete in yachting. Sometimes I cut corners. Such as fixing whirlpool yourself? Exactly. And sometimes I just have to pay. That's how I earn money. I don't sell slaves or take the last man-gear from a poor family. Look what I found. A box full of darts. Hey, that's mine. I confiscated it. These darts appear to be filled with something. Poison? How powerful is it? It's strychnine. Enough to instantly kill a small rodent. I haven't tried it on a human. Yet. I hope you know what you're doing. Could it immobilize a larger animal, say, an elephant? I've never tried, but I have wondered. Alter, irgendwie ist das, I'm clueless. I don't know what you're suggesting. It seems as though Theodore Gilden hung a sword of Damocles over your life and career. Were these only words, or something more serious? Check my forearm. Pulled muscles and bruises. Small cuts. Nothing that you could call serious. I doubt that a man in his late 50s could wrestle you. It wasn't him. He behaved like a rat and hired brutes. His boys tried to lock my hands behind my back, but I was faster and I escaped. Was he so protective of his daughter, or was it your feminine secret that provoked him? My guess is that he was protecting his property. As he saw it, he owned Imogen, and he treated her like a piece of furniture. He didn't want his daughter to be loved by anyone. What's more painful is that Theodore didn't allow me to love his daughter. Typical. I'm not sure that your relationship with Imogen could be described as typical. Are you afraid of a woman in trousers? Now that's typical of men. Danach frage ich ihn lieber nicht. A charming picture. I've heard that champions do often pose with their trophies. Cheeky. It is a lovely trophy, though. I'm sure you will agree. What is it that you like most about her? Her naivety? Her father's money? A somewhat difficult choice. Especially now that her father is out of the equation. Weiß sie, dass sie ist, eine Frau ist? What can you tell me about the elephant? He's Sie eine smarter Frau. than some people here, Es ist including gemein, his owner.
although I feel he could be dangerous, no matter how much he's fed. Why is that? Have you ever seen Goliath attack anyone? Well, not exactly. But I saw it, abusing some poor tree during one of its walks with Theodore. The expression on that old ninny's face was priceless. But it wasn't funny to look at. Believe me, it was frightening. Imogen doesn't strike me as an industrious young lady, so I find it strange that she was busy packing up all her belongings when Mr. Gilden died. That's some favorable wind in your sails, isn't it? Is it so suspicious that a couple might embark on a trip? I wanted to thank her, so we planned to go traveling. A Theodore-free place, without elephants. The timing of it is suspicious, however. Your lady friend becomes an orphan and heir, and there's a planned trip directly afterwards. An improvised romantic dinner will never please a spoilt girl. A planned voyage might. It's not spur of the moment. Oh Gott, irgendwie mag ich die beiden ja jetzt mittlerweile schon. I don't know what you're suggesting. A. Swift. Are you familiar with this name? The gentleman had business with Mr. Gilden. Likely just another strange and wrinkled fellow like old Gilden was. Perhaps this Swift person has a rhino, and they wanted to see which pet was stronger. In other words, I don't know who he is, but I bet he's crazy like Theodore. I doubt that court owner has ever boasted a battle arena for that size of mammal. You have an interesting imagination. Does this knife seem familiar? I didn't find it in your competitor's back, to be clear. This knife is as blunt as your humor. It's a bosun's knife, but it's not mine. I wouldn't be so careless as to mislay my tools. Also ich frage mich ja wirklich, weiß Imogen, dass sie eine Frau ist? I don't know what you're suggesting. I don't know what this means. I'm clueless. Between yachts, darts, and notes from bandits, I've discovered many fascinating facts about you. But this, an installment of Nabe and Laura's adventures. Why did you sully your library with this? It's a gift from Imogen. I didn't buy it. I might have turned a couple of pages, but nothing more. I swear. I will give you the benefit of the doubt, but your literary taste has put you on my blacklist. Okay, also Imogens Freund ist also eigentlich eine Freundin und ich habe schon wieder Menschen erschossen und Jon regt sich nicht mal damit aus. Doch, tut er. Ich wollte gerade sagen, er regt sich nicht mal drüber auf. Das wollte ich eigentlich sagen. Ich verstehe nicht, was mit Sherlock los ist. Wenn er zum tödlichen Schuss ansetzt, ist da etwas in seinen Augen, das mich ängstigt. Diese Augen sagen dir, Jon, dass ich das nicht wollte. Wenn du mich fragen würdest. Okay, das haben wir uns ja gerade alles angehört. Wie gesagt, ich bin wirklich neugierig, ob sie das weiß. Theodore Gilden wollte Paul Perks Karriere ruinieren und hörte sogar Schläge an. Es deutet jetzt natürlich sehr viel auf ihn hin, sie. Too ordinary a room for a champion. There's no incentive to put in any effort. Also es deutet wirklich alles auf sie hin. Aber vielleicht ist das tatsächlich zu offensichtlich. Alter, das hab ich nicht gewollt. Alter, müssen die denn auch noch das Blut hier... Ich wollte den wirklich nicht erschießen. Ich hasse das. Jedes Mal passiert mir. Einer versaut es mir immer. Einen erschieße ich jedes Mal. Das ist echt anstrengend. Und jedes Mal will ich das nicht. Und trotzdem passiert es jedes Mal wieder. Ich will jetzt eigentlich, denn ich glaube tatsächlich, dass wir da alle Hinweise haben. Das hat er mir ja auch gesagt. Wir haben alle Hinweise erhalten. Schlüsselhinweise erhalten.
Jon ist außer ihrem Vater sonst niemand am Tatort ausgefallen. Miss Perks sagte mir, dass das nicht ihr Messer sei, da sie auf ihr Wert geben. Okay. Mrs. Perks ist ein schlagfertiger und etwas störrischer Mensch, aber letztendlich zeigte sie sich kooperativ. Okay. Notwendiges Übel. Parfumflasche. Ja, Imogen nannte mir den Arthur Swift. Sie hatten gemeinsam ein Projekt in der Altstadt. Okay, dann, wie wär's dann? Wenn ich hier einfach mal hinreise und gucke, wo hier gebaut wird. Okay. Muss ich nur gucken, dass... Genau, ich laufe nämlich gerade aus der Altstadt wieder raus. Ich bin nämlich doof. Oh mein Gott, okay. Okay, wenn er sowas wie ein... Don't pass by. Come, decorate your... Merhaba. It's a good day for a purchase. May your purchase bring you joy. Danke. Don't miss out on my unique clothes. In Oriental style. Ich weiß ja jetzt auch überhaupt nicht, wonach ich suchen soll. Entschuldigung. Ich meine, er scheint sowas wie Archäologe zu sein. Hallo, du hübsches Pferd. Du bist ja nicht mal angespannt. Ich mich mit. Ich weiß schon überhaupt nicht mehr, wo ich bin. Okay, was ist das? Ach, das ist die Moschee. Hm. Ist das denn... Könnte man an diesem Bild irgendwas... Irgendwas erkennen? Ich weiß nicht, da hinten vielleicht? Sie hatten ein gemeinsames Projekt in der Altstadt gearbeitet. Das ist für die Zusammenarbeit eine Menge Geschäftspapiere. Geschäftspapiere. Wo krieg ich die nochmal her? Wo würde ich sowas herkriegen? Vergessene Erinnerung? Aber ich muss hier mal hin, wa? Auch wenn ich nicht weiß, was das heißt. Aber wir finden es auf jeden Fall in der nächsten Folge raus. Bis dann. Macht's gut, ihr Süßen. Bye, bye.